Пакшапа аван, шӗшкӗлӗхре аван, пӗрлешсе ӗҫле пуҫланӑ иккӗн тан. Сар мӑйӑра пухсассӑн пӗр купа, шухӑшсӑр хӗл каҫӗҫ тутӑ хырӑмпа. Ах, таҫтан ялт сикнӗ тухнӑ пурӑш, янӑ та хапсӑнакан та пур-иҫ. Пакшапа арлан чӑтлӑха пытаннӑ тӑшманран. Кӳлленӗ эсе сас-чусӑр сыхланса, тӗрлӗ йӗксӗкрен асӑрханса. Шӗшкӗ тӑрринче пакша татнӑ сар мӑйӑра пашка-пашка. Аялта вара тӑрмашнӑ тет арлан. Мӑйӑр ӳкнӗҫемӗн пухнӑ, ним те ҫухатман. Шӗшкӗ айӗнче пӗр мӑйӑр та юлман. Тупӑш ӑҫтине ҫеҫ никама та каламан. Ай, инкек, шыҫӑн арлан ҫӑварӗ чышка пек. Тухтӑра чӗнесчӗ, кускаланӑ ун тавра пакша. Ырӑскер, пӑрахмӗ юлташа. Тухтӑр та сиплеймӗ ҫӑткӑнлӑх чирне. Пӗтӗм мӑйӑр арлан тултарнӑ ҫӑварне. Сутӑнчӑк юлташ, чӑнах, тӑшманран чылай хӑрушӑрах.